el doctor José Balmaceda. Él es otorrinolaringólogo, trabaja en el Hospital de Clínicas, trabaja en IPS y ya está listo para nuestras consultas. Bienvenido, doctor. Muchísimas gracias. Muy buenos días, Sani. Muy buenos días a toda la audiencia. Muchas gracias por comunicar. A las órdenes. Tenemos ya las preguntas con relación a esto. ¿Es normal o no roncar? ¿Y cómo le puede perjudicar eso a la persona que está roncando? Y si tiene solución. Queremos saber. Yo quiero saber y a su todo. entorno. No le digo por qué, pero quiero saber todo. El ronquido es algo muy frecuente. Tenemos que en los hombres adultos tenemos un 50% de la población que ronca y un 40% de las mujeres. El ronquido más bien es un problema social antes que un problema de salud. Ahora, si el ronquido se acompaña de paradas respiratorias durante el sueño, que denominamos apnea, sí, y un aumento de la somnolencia durante el día, ahí estamos ante un cuadro de lo que le denominamos síndrome de apnea obstructiva del sueño, que eso sí es un problema serio de salud. Sí, eso ya es otra cosa. Doctor, con respecto a esto que nos viene comentando, ¿cómo podemos diferenciar eso? Y por sobre todo, si bien dice que es algo normal, frecuente y más en los hombres que en las mujeres, ¿cómo nos percatamos si realmente estamos sufriendo de ese síndrome? Bueno, el ronquido es la molestia de la pareja, la persona que te acompaña en los sitios donde te vas, producir un ruido que es muy desagradable durante el sueño, eso sería el ronquido. Ahora, si por ejemplo a esta hora estás mirando Vive la Vida, un programa que te entretiene y vos empezás a tener sueño, eso no sería algo normal. Uno, después de dormir 8 horas, tiene que estar despierto, tiene que estar con todas las luces prendidas. O sea, claro. Eso sería lo habitual. Ahora, si uno empieza a tener sueño durante el día, tiene una hipersomnolencia diurna, eso no es normal. Y esto puede ocasionar accidentes de tránsito, muchas cosas, es gravísimo. Imagínate un chofer que tenga este problema, por ejemplo, que le está llevando a una persona, es algo muy Doctor, algo en particular, muchas veces, no sé si acá, pero muchas personas que tienen la oportunidad de viajar se compran remedios para disminuir, qué sé yo, en la farmacia está así de venta libre, remedios para reducir el ronquido, ¿verdad?, a la noche. ¿Eso hasta qué punto podría llegar a ser beneficioso? ¿O hay que operarse únicamente? No, los medicamentos no disminuyen el ronquido. Si uno está con un sobrepeso, lo que tiene que hacer es acudir a un nutricionista y estar en el peso ideal, ¿verdad? Con eso disminuirían los ronquidos. Ahora, si una persona atlética, alta, cuello largo, no tendría por qué estar roncando. Si ronca es porque anatómicamente existe en algún sitio una obstrucción al pasaje de aire. Y eso tendría que ser corregido. Doctor, ¿hay alguna solución además de bajar de peso para las personas que roncan? Porque vemos que en internet, por ejemplo, se ofrecen todo tipo de cosas, desde algún pinchecito para la nariz, otra cosa para no sé dónde. Hay muchas ofertas, pero que tengo entendido nada científico. Realmente el ronquido normalmente el problema está en la boca, está en la zona del velo del paladar o en la base de la lengua. O sea que muy poco influiría ponerse gotitas en la nariz o usar un parche nasal en disminuir el ronquido. Sí es útil dormir de costado o boca para abajo, no dormir boca para arriba. Sí. Es útil realizar ejercicios en forma rutinaria, ejercicios aeróbicos que mejoran la respiración. Todo eso ayuda. También tenemos que tener en cuenta que los hábitos, si uno consume mucho alcohol, ingesta de alimentos
todo eso incide realmente. Bueno, primeramente, Lo primero doctor, que para hacer un repaso general, incide obviamente la contextura física de la persona, luego el consumo descontrolado, ya sea de alimentos y también del alcohol, entre otros vicios, ¿no? Entonces, todo eso y la postura a la hora de dormir, por sobre todo. Es fundamental la postura a la hora de dormir. Dormir de costado o boca para abajo. Eso ayudaría a disminuir, si es un ronquido leve. Ahí esto se puede solucionar con eso. Doctor. Ahora, cuando los cuadros son severos, existen otros tipos de procedimientos quirúrgicos y si uno tiene apnea del sueño, se hace una evaluación que se llama polisomnografía y si uno está ante ese cuadro, acude, ¿verdad?, al profesional y muchas veces te indican un dispositivo que se llama CPAP, que lo utilizas para dormir, pero ese es un cuadro ya más severo, muy importante. Bien, doctor, no sé si tiene algo que ver, pero también pasa que hay personas que aparte del ronquido y excesivo, también babean. ¿En serio? La baba. Hay mujeres. También. Sí, babean. Sabrina. ¿Y eso por qué es? Durante la noche, ¿por qué? Normalmente es porque están durmiendo con la boca abierta y el mecanismo deglutorio está alterado. Se podría examinar, ver si existe algo que esté ocasionando una obstrucción o pueden ser por malos hábitos. Hay fonoaudiólogas que te enseñan a mejorar la deglución, uno tiene una deglución atípica, todas estas cosas inciden. Doctor, ¿a partir de qué edad se suele manifestar este tema del ronquido cuando es de alguna manera natural, verdad? 50% en hombres y 40% en mujeres que usted había mencionado. ¿A partir de qué edad podría llegar a ser normal? Bueno, roncar nunca es algo agradable, o sea que tenemos niños que roncan cuando tienen las adenoides grandes, cuando tienen las amígdalas grandes, que es algo muy frecuente y es fácil de solucionar. Ahora, una persona después de los 50 años, si es que tiene un ronquido severo, tendría que acudir a la consulta. Siempre se soluciona. Doctor, siempre. ¿Y cuál es la solución para la persona que duerme al lado del que ronca? Y bueno, el que duerme al lado, existe de todo. Hay gente que tiene el sueño muy ligero y que tiene que estar tomando sedante, es algo muy incómodo, a veces uno se muda a la otra pieza. Yo pienso que el tema del ronquido es algo muy serio. Lo tomamos a veces jocosamente, uno se burla del compañero, pero cuando esto se empieza a volver un problema y tu pareja se tiene que ir a otro lado, resulta un poco incómodo. Hay amigos que no se pueden subir a un colectivo porque tienen miedo de dormir. Pero mencionando estos ejemplos que está dando, nosotros tenemos un grupo de amigos con el que viajamos normalmente, ahora no podemos, pero cuando lo hacíamos, nadie quería dormir con él. Pera Mareco, a quien le mando un saludo enorme, porque bueno, es imposible la forma en que ronca, realmente retumba todo, así estuviésemos en un hotel o no. ¿Qué puede hacer el amigo? Sí. Cambiarse de habitación, ponerse unos auriculares, ya hemos probado de todo. No, y tiene que acudir a la consulta, hay que evaluarlo. Sí. Si él no tiene un sobrepeso excesivo, tiene que tener algún factor obstructivo y se puede solucionar, siempre se puede. ¿Se opera eso para terminar, doctor? ¿Ese factor obstructivo se opera, dijo o no? Se opera habitualmente. Si es que uno tiene un factor obstructivo, se opera. Buenísimo. Me parece, doctor, que usted aclaró absolutamente todas las dudas. Hay esperanzas para las personas que duermen con alguien que ronca y también con el propio roncador. O el mejor de las soluciones podría ser ponerlo justamente en una habitación donde haya otra persona que ronque también. También. Todos los ronquidos en una habitación. Bueno, muchas gracias, doctor. El que tiene un sueño muy profundo muchas veces no le molesta, depende mucho de quién está al lado. Hay gente que ante un mínimo ronquido le causa un disconfort muy importante y hay otra gente que tolera mucho más. Bueno, entonces, muchas gracias. Gracias, doctor. Antes de casarse averigüen bien si su pareja ronca.
Vive la vida.